Hey, ik ben Ginge, maak Engelstalige neo-soul, R&B, poppy muziek. Vandaag speel ik Rush hier bij Omrop Fryslân. You give me that rush, baby touch. You give me that rush, baby touch. You give me that rush, now baby touch. You give me that rush. Rush gaat voor mij over de kick die je van iemand kan krijgen door samen te zijn. If you know what I mean. Het eerste couplet zit een heleboel references naar Sade. De persoon waarmee ik toen was, die draaide allemaal Sade muziek. En ik denk altijd, ik moet altijd iets specifieks in mijn liedjes doen, wat ergens een beetje een detail is naar iemand of iets. Of iets wat er is gebeurd of wat ik om me heen zag. Dus de echte kenners kunnen volgens mij tenminste 3 titels van Sade uit het eerste coupletje halen. En voor de rest is het gewoon een super soulful nummer. En het is een van mijn favorieten om live te doen. Zeker met de band. Skip ahead, all where I would wanna be is in your bed right now. You got a face, so do I. Let's not waste any time. I cannot wait till